Изенер Анна Антоновна. Изенер. Понад регионар арызындағы икінші олимпиада иртпірді. Ана пеугіні хайдыртыр. Хайдыр пеугінің ол жүстілген. Кем аны жүстен? Сыныпта бұл икінші олимпиада чибіргі түртін, чибіргі бесмартыға иртпірді. Аны біз немі хайды чоқтергі чоқтысқыпс тоғызшы группада правительствоның, чтобы по хакас тілін пілшеткен баларды көктірірге, пазы пасқа регионардың келген олғынырдың хады, по түрік тілерін пілшеткен ерін, пілістерін, пазы түрік тілерін хадетшілер тейлідірге, олғыныр пілгенір, хайде олар по прайзы по пір немегі сөбірге кішелер түрікшонның. Андық сақысының біз Министерство национальной базы территориальной политики Данхада Анна Ихтергет Сахстудовского. Пинка Кунде, Пистан Чохтерга Кирак, Чилдан Юзизи Кюрчи, Пилипстан Арлстлер, Идиок Алтай, база республика, ТВА, база Хакаса республика Олганара, Пельстерн Кюсткенер Шахсы, Шохтерға керек, келген Тывадың 5 үгірінжі, Алтайдың 6, и Хакасидың 7 үгірінжі арылсығыныр. Ол олимпиада болған 9, 10, 11 кластағы үгірінжілерінің арызында. Олар постарының болған класс, постарының олимпиадный заданиялары болған. Шохтерға керек, 10 класты көп арық балы болған, 8 балы. 9 класты 6 балы арылсығын, и 11 класты 4 үгірінші арылсығыныр. Салтырларын Чоқтерға етсе, сынапта түгі шыл бұл дек ұлық республикалар арылсығыныр. Салтыры болған пістің анды да арылсығыныр 9-10 кластағы оғыныр. Салтырлары оларының көргінді пістің республиканың түгі шыл прай ұтқыныр. Пүл көргінді арылсығыныр 9-10-11 кластағылар. Пілістерін көстілер Алтай базы ТВА республиканың алғанары артығарық. 9 касты алзы пістің призер базы Чингсте шоғыл. Аны апарпысқан прай ТВА республикасы. Олардың бар анды республиканской гимназия. Ой, гимназия қызылды. Базы аграрный школы, лицей. Вот олар Утубалғаныр базы призер апарысыны. Он класты пістің тұтқан Утубалған Хакас национальный гимназияның үгірінжізі Сагалака Юдакия Чингсте болпырған, призер болпырған Алтай республикасының үгірінжізі. И он бір класты пістің пірлі Чингсте олған асқынақтыңар, ол болпырған Алтай республикасының үгірінжізі, ол республиканский лицей оларының. Классической. Оларны үгіріншілері. Аның еді тексі ал болса, біздің республикада халқын пірлі бастағы орын. Ешткен жылды 9 кластағылар арызанды Дюк Сагалакова Евдокия ұтыбылған, ше анды ты ол қызыл қарысығдағы школыды үгіріншеткен. Амды пазуқ ол позының пілізін керечіліп берді, е? Но мен сақчам ол кемнің пілізі бар, ол қажында көсте ол пілізін. Аның әр пүнгі күнді ол мен сақчам аға пазуқ оңдай берді, што ол түрк тілерін, хакас тілінің басқа, еші түрк тілерінің пазуқ культурызының айғы сүстіліні әлі бұсық келді. Мен сақчам аға алғыз республиканы беге арышылып, көсіксенге көсіп бергеніне. Сыйықтық пазы шеңістік орын алғанарға қайт неме берілші? Анды біздің дипломнар басылбырған қолзалыған министрлердің, министрін Тодышев Дмитрий Александровичын, министр национальной территориальной политиканың пазы үгірді министерствосының Галина Сандровна Салатының қолзалыған. Анды дипломнар пазы пастағы орын үшін біздің бар уже кейбірге кірпірген статуэтка, анда пазлық ұтқан үгірінші победитель олимпиаданың 2016 жылдағы пасқаларына сыйықтар. Мұнан аршы регионар санын қозыр пөгінір бір кем арылызыр көңінің ескірші ше арылызғылық? Нұстанта біз шылысығыз ол олимпиада соның Министерство национальной территориальной политиканың кем Раменская Татьяна Николаевна орын жазы министрінің. Чоқтысығыз, чоқ апарғыз, мұның мұндар ол географияны алғыдары.
біз көрігі сақчабыз пастағызын Сибирдегі федеральный округтағы түрттілігі чонның паларын жүп, анды біздің Кемеров облысындағы шоры чонның Иркутск облысты тафалар, біздің еші бір Новосибирск облысты, я татарлар постарының тілін үгіріншіткін. Отаны алғымарық еді бізірге, ол тоғыз тапарығы сақчабыз уже күскідің түрк тілері не чарылығын по біздің Люкунер болса, анда уже пастирха вебинарлар, семинарлар, и аны март айга читре ул олимпиаданы ходитчилер ам на ундайнын раскручивать поворот ще все. А по олимпиадага нема тохстар наше кем тем наше. Олимпиаданың тоқыстарын темініп шелдіріп, біздің Хакас Хазна университетінің Николай Федорович Катановтың атының үгіртшілері. Базы біздің пар научно-исследовательский институт, Хакниялінің ученыйлары, и Хакас үгіртшілерінің президентелісчен институтың үгіртшілері. Олар шоқтанар, хайда палыр сейтіксін менір, хайда сейтіксін гінір. Шоқтанар грамматика сарының сейтік менер культура чон түркчонун культурасынын ситиксин менер огачак ситкенер но олар ситиксин кенер учёныйлар не билбинчелер түрк пурунго түрк пичиктернин ол тастырда пазылган немелерне тилбестерге берилген оларны тилбесте пилчеткенерин танхтанар а вот учёныйлар не билбинчеткенерин оларды шепсиндирбен ана пазы анализ текст берілген, немі түрк авторларының, тоқыстарының, аны едбізірге керек болма анализ. Но аңызының арсын ғыныр, ол ғыныр. Аның арпыз олимпиада арылшыларына, үгірішілеріне по олимпиада заданияларын прайперіпіскі біз, пазы жылға кемнен ғыныр. Регионар арызындағы олимпиады, шы ол кейбірге кірпарды ұнырқыз, шылары фестивальның қойнынды ерте андар, анын-мынан ал жылыр, шы өз жылыр. Ол фестиваль жы қайды ерт барды, пазы пүл, ол сегізінші қаты берді, е? Біздің жылдың ертіргі біз межрегиональный неме фестиваль, регионар арызындағы. Пүл ертіргі сағымызды республика сенінді, нұғадыңар, олғынарының пүн біздің республикада чүсі азыры аймақ басқы чон жұртапша, олырының культурызын өдеқ көдірігі, олырын арылыстырығы, базы олғынар біздің школдағы басқы басқы аймақтағы, городтағы олғынарыны пер тартып, көстірігі қайдығы фестиваль жылдың біздің национальный гимназия, базы города министерства за иртышеткен. Пин фестиваль дарылыс ханарпыстын школар читы аймақтын. Келбенер Арджиникид аймағынын олғынары хығырғын болғыпс. Базы икі городын Ағбаннын, базы Саяногорстын. Вот, мен сақчам оға чақсы, еге олғынар келгенлері. Оларға ондай болған пүл интернаты гимназияның үшкерға 10 команды үштан 114 палы үс күн чибіргі түрттің чибіргі 6 күнге мартықтың күніне жетірі. Вот еш үштанар анда оғанар. Оларға аймақ басқы программа болған, мен сағықшам оға қынығы болған, мұның марғылардың басқы піз көрсілғы пысанды экскурсия көрдің, өнетін экскурсия отыр автобустыр, оларға немет, мен сағықшам каникулды оларға оға тұзы ол, көрдің таңыз паларға. Пазы көрсіл бірғананды оларға дискотека, теглек столар, оға найлы мұндық программа болған бірде тынынырға пербеншіткен. Шебірге біз марта, пятница, ұлық фестивальны қойнынды өтші байрым ерткен, анды аймық спорт көрімлерінді арылызыр ондай берілген. Хайды олған аранды постарын көстілер? Сыныпта мен өтші байрымды болырға келіскен шүргім, оға чөпсінгім, анды екінші күнінде ол өтші байрым прай көртіл барған Хакас, спорт ойынарына пазы пістің Хакас жонның ойынарына. Анды ненде аймақ көрім көртіл барған қол пазызары, оқча аттары, аркантастері, хас қойнері, тобит, анын-анын анда басқа ойынар.
Чоқтерға керек мінді хакас олғынар арылыспан, орыс олғынары. Көрі келіскін сынафта оға прайзы қади күстін ческенер ұқтырғы, сырайларынды көрінген мен шөпсінгім, өрінгім педеп алыр арылыс чысқынарына. А постарына по тренерлері шезі қади прямо чүкшу ческенер, прямо немет қади сақсырып. Пулган кизикилген алып арылызырға утырғы сақча. Аныңар, ну, мында көрір керек ең күстігілер ұтчалыр. Аның салтырларын гимназия чоқтан, чоқтаныр пастағы орын алған пу очы байрамды Хакас национальный гимназияның олғынары, екінші орын алған Пыдырықтағы школы Таштып аймағының, и үзінші орын алған Аршандағы школы Алтай аймағының школызы. Анда салтырлар. Мен сағышым он азыр команда, иди арылыз хануға чықсы. Базы олғанарған анжылы зыр, анығылы зыр, ондай бір шей, и басқы шоның культуры знатаны зыр, ондай болсы шей. Орты-орты отанзы сынып, басқы шоның культуры зын, аныңар мен сағышым хачын кізі культуры зын, шоның культуры зын пілдзін, мұнда сағыстыр, шабыл сағыстыр бірде кізе кірбістер олар, сайбығылыр едерге. По фестиваль, по олимпиада региона разындағы отчы байрам маныңны тұқтабыс е. Тұқтабыс, мен сақшым, пазы шыл ол немені алғыдарбыз. Тіге шыл біздің ам республика сенінді фестиваль ертпіз. Уже регион разынды ерттір по фестиваль. Мен сақшым, уже прай чон пілше. Алтай республика зұрыстық дұрытқын. Нуға бүл ертірбен жетір, біз келер кеткіп сол фестивальға. Біз все спозовстың олғанарын ертірге, андық сақ Анантонна, алғыс болсын пөнкіл пырғыныңар үшін, прайс ұрғыларған антыш бергініңар үшін аным жоқтар. Аным жоқтар, алғыс.